Muoz-doic cien hnamv cangx gaa cangx heix thể dục thể thao, mbetv yietc yiem gorqv sic zoux qiemx tim se zuqc maaih yiem naaic zoux gan mục tiêu goux mangc mienh hnyangx-jeiv hnaangx nyei qaqv. Yiem bài viết nqa'haav naaiv mongh muoz-doic dangv mangc yie mbuo saauv faaux maaih deix sic mengh dauh wuov naaiv ndouc saaix yiem gorqv deic-bung wuov Bắc Kạn saengv. Yiem hei poux Bắc Kạn, Hội Mienh Hnyangx-Jeiv Hnaangx phường Nguyễn Thị Minh Khai, hei poux Bắc Kạn cin ninh koi zoux gorqv nzunc faang buangh mborqv bóng chuyền hơi wuov gorqv chi Hội Mienh Hnyangx-Jeiv Hnaangx. Naaiv sic zoux daaih corc duqv camv mienh hnyangx-jeiv hnaangx saaix gan hnangv, nzomc mienh jangc nzomc mienh sieqv, nzomc liemh mienh jangc mienh sieqv. Gueix gorqv nzunc saaix naaic bun buatc mienh hnyangx-jeiv hnaangx se daaih mengh dauh yiem ndouc saaix thể dục thể thao, hoqc linc goux mangc qaqv henv tim douc cuotv yietc sic zoux longx bun mienh hnyangx-jeiv hnaangx. Yie mbuo nyei câu lạc bộ naaiv daaih ziangh liepc duqv 7 hnyangx mi'aqv. Hitv bieqc câu lạc bộ yie mbuo haiz yietv guienh youh tim aengx mongc gapv jiex cin ninh douc huo genc liouh mienh hnyangx-jeiv hnaangx hnangv yie mbuo naaiv zoux gan gorqv ndouc saaix văn hóa thể thao, borng mienh hnyangx-jeiv hnaangx yiem nyanc henv longx. Ih zanc hei poux Bắc Kạn maaih 20 lengh câu lạc bộ văn hóa cangx gaa cangx heix dưỡng sinh mienh hnyangx-jeiv hnaangx. Gorqv bung dân cư nzoih maaih sân bóng chuyền hơi liouh mienh hnyangx-jeiv hnaangx hoqc linc hnoi-hnoi. Gorqv câu lạc bộ mienh hnyangx-jeiv hnaangx jingv mbeqc gorqv norm fangx mengh dauh yiem gorqv wuic saaix goux jienv zoux longx tim gorqv nyungc vân uv cangx gaa cangx heix wuov dân tộc. Hiuv duqv faang buangh hnangv naaiv mbeqc yie jienv haiz guienh youh haic. Hoqc linc thể dục thể thao mbeqc haiz mienh henv faaux oix mongc gapv jiex cin ninh maaih fiem taux mienh hnyangx-jeiv hnaangx. Gorqv chi hội mienh hnyangx-jeiv hnaangx wuov gorqv xã phường daaih yietv ziouc kouv tim mienh mbiouv jeiz yietv mbeqc gong sic thể dục thể thao. Naaiv mbeqc yietc yiem gorqv gong sic goux mangc qaqv bun mienh hnyangx-jeiv hnaangx. Zuangx caux naaic hitv gauh maaih camv mienh hnyangx-jeiv hnaangx zoux gan gorqv câu lạc bộ, gorqv ndouc saaix văn hóa thể thao mbeqc tổ chức hội aengx gauh mingh faaux jienv henv. Caux camv zungh jauv zoux horpc caux jienv sic ndouc saaix cangx gaa cangx heix thể dục thể thao daaih borng buonc cui mienh hnyangx-jeiv hnaangx wuov hei poux Bắc Kạn yiem nyanc henv longx. Duqv naaic borng mienh hnyangx-jeiv hnaangx gauh duqv fuqv luqc caux dorn jueiv muoz-doic. Gorqv câu lạc bộ cangx gaa cangx heix thể thao daaih borng buonc qiemx bieqc naaic sic dorh hnaangx sic zoux sinh hoạt wuov tổ chức hội. Borng dorh henv ndouc saaix, lomh muoz-doic hoqc linc sin seix gan baeqv hoc nyei fangx. Tim lomh muoz-doic nzunc gitv ceix liepc nyanc hopv louc wuonc mengh yiem bung dân cư. Dorh ndouc saaix cangx gaa cangx heix wuov hei poux Bắc Kạn, Bắc Kạn saengv yietc hnoi yietc mingh faaux. Cong maaih yiem Naaiv Lih Wien gorqv hnyangx guiex ndouc saaix gorngv Then mborqv Ndaanh Dingx yiem naaiv deic-bung se buatc camv mienh maaih fiem taux. Gorqv diuh loz-hnoi nyei Then aengx duqv goux jienv nzuonx, camv diuh Then duqv cox siang. Naaic buonc mienh zoux gan gorqv câu lạc bộ gorngv Then mborqv Ndaanh Dingx buatc camv faaux. Weic maaih hnyouv hnamv gorqv diuh Then norm Ndaanh Dingx hnangv naaic, gorqv laanh mienh hnyangx-jeiv hnaangx yiem Côn Minh xã Naaiv Lih Wien daaih ziangh liepc câu lạc bộ gorngv Then mborqv Ndaanh Dingx. Gorqv dauh juoz naaic gan borngv nyaanh daaih maaiz lui-houx Ndaanh Dingx, hitv daaih maaih lui-houx juqv, maaih norm Ndaanh Dingx liouh mborqv mi'aqv. Mbeqc guv haiz hitv duqv kungx ninh mbuo aengx daaih faang-buangh tim hoqc linc gorqv diuh Then. Korv-jienh mbeqc maaih ndiev diuh Then gorngv muangx maiv gaengh jienv kungx muangx, dorh caux hnyouv hnamv naaic bun buatc gorqv diuh Then aengx duqv goux jienv longx yiem nyanc hopv louc wuov muoz-doic. Yie mbuo natv deix hitv cong-faix mi'aqv. Hitv buatc mienh gox gorngv Then mborqv Ndaanh Dingx mbeqc jienv kungx mangc kungx muangx haic. Taux hitv dorn jueiv hlo maaih jangx-hoc mbeqc aengx daaih faang-buangh. Yietc laanh maaiz yietc taux i yiemc lui-houx, nyanc lui-hmuangx sung mbeqc faang-buangh yiem naaiv liouh hoqc linc. Ih zanc Naaiv Lih Wien daaih ziangh liepc duqv 16 câu lạc bộ cangx gaa cangx heix. Gorqv câu lạc bộ cangx gaa cangx heix nzoih maaih nzomc mienh gorngv Then mborqv Ndaanh Dingx. Wien se daaih ziangh liepc duqv câu lạc bộ gorngv Then mborqv Ndaanh Dingx wuov Naaiv Lih Wien, tim câu lạc bộ gorngv Then mborqv Ndaanh Dingx wuov thị trấn Yên Lạc caux 80 lengh giảng viên. Camv giảng viên yiem câu lạc bộ daaih goux jienv nzuonx gorqv diuh loz-hnoi nyei Then, gorqv mbaaih cangx heix liouh zunh mbuox bun gorqv horqc dorngh koi zoux camv zunh faang-buangh cangx gaa cangx heix gorngv Then mborqv Ndaanh Dingx yiem ga'hnyuoz tim nyieqc wien. Câu lạc bộ corc gorqv giảng viên mbeqc gorqv laanh maaih hnyouv hnamv gorngv Then mborqv Ndaanh Dingx, hitv maaih jangx-hoc mbeqc zoux gan maaih deix leiz-zingh faang-buangh trải nghiệm. maaih deix 列trình mbeqv faang buangh mbuo gorqv câu lạc bộ, yietv mbeqv taux siang-cun, taux heix, taux chipv, mbeqv câu lạc bộ aengx maaih gorqv tiết mục tráng ca tráng heix yietv eix leiz. Oix mongc wuov gorqv câu lạc bộ chính mbeqv maaih dorngx liouh gorngv then mborqv đàn tính mbuo gorqv trang viên. Weic naaic se borng buonc goux jienv longx gorqv nyungc vân uv mbuo dân tộc deic-bung. Naaic sic mienh hnyangx jeiv hlang wuov naaiv liuz huyện zoux ganh gorqv câu lạc bộ gorngv then mborqv đàn tính, mbeqv hnamv aengx dorh hlang hnyouv hnamv gorqv diuh then đàn tính mbuo gorqv hội viên câu lạc bộ. Weic naaic bun buatc corc duqv gorqv laanh gorngv then mborqv đàn tính maaih mengh juangc zoux ganh. Juangc caux naaic douc hoqc ginc bun gorqv laanh mienh maaih hnyouv hnamv nghệ thuật gorngv then mborqv đàn tính duqv faang buangh fih hoc doqc gorngv then mborqv đàn tính, borng buonc dorh hlang nyei hopv louc bun muoz-doic. Cong maaih yiem Chợ Đồn huyện, ih zanc hội mienh hnyangx jeiv hlang phường Viên Xạ đang corc duqv camv hội viên zoux ganh i câu lạc bộ, doic lienc doic ganh borng tengx, thêm câu lạc bộ mienh hnyangx jeiv hlang, borng mienh hnyangx jeiv hlang. I câu lạc bộ naaiv ndaaih douc duqv sic zoux longx nzueic, hoqc linc qaqv henv bun mienh hnyangx jeiv hlang deic-bung. Daan caux mbeix gorqv maaih hoqc linc thể dục yietv ngaaic dorh se duqv gorqv laanh mienh hnyangx jeiv hlang hoqc linc yietv longx caux domh haaix camv hội viên. Naaiv mbeix yietc yiem gorqv sic zoux duqv hội viên câu lạc bộ mienh hnyangx jeiv hlang, borng mienh hnyangx jeiv hlang phường Viên Xạ zoux bieqc thứ năm hỏng tuần. Nyei naaic, gorqv giảng viên yiem câu lạc bộ mienh hnyangx jeiv hlang, borng mienh hnyangx jeiv hlang, cong zoux camv sic hnangv. Dorh mbuox gorqv sic liouh goux mangc qaqv thể dục dưỡng sinh tráng ca tráng heix thể thao. Zoux ganh câu lạc bộ mienh hnyangx jeiv hlang daaih yietv mbeix zoux ganh nzomc juangc maaih hnyouv hnamv. Daaih nyeic mbeix haaix dauh maaih naaic mongc zoux ganh mbeix bieqc câu lạc bộ. Hitv bieqc câu lạc bộ nyei naaic hoqc linc thể dục mienh hnyangx jeiv hlang cong duqv dorh mbuox gorqv sic qiemx liouh goux mangc qaqv dauh mbiec. Hnyangx 2018, 2019, i câu lạc bộ mienh hnyangx jeiv hlang phường Viên Xạ duqv giảng liepc caux 30 lengh hội viên. Taux naaiv, naaic buonc hội viên ndaaih camv faaux fatv 100 dauh. Yiem naaic, câu lạc bộ doic lienc doic ganh borng tengx zoux sic bieqc thứ bảy hỏng tuần caux 50 lengh hội viên. Câu lạc bộ mienh hnyangx jeiv hlang borng mienh hnyangx jeiv hlang zoux sic bieqc thứ năm hỏng tuần caux 40 lengh hội viên. Nyiemc buatc gorqv câu lạc bộ mienh hnyangx jeiv hlang zoux sic siou duqv gong, corc duqv camv mienh zoux ganh, mbeix chính quyền deic-bung ndaaih douc mbuo hoic ginc leiz liouh borng mienh hnyangx jeiv hlang mingh dorngx zoux sic deic baengh hoqc linc faang buangh. Chính quyền deic-bung cin ninh maaih fiem taux liouh borng cui mienh hnyangx jeiv hlang corc duqv gorqv laanh juangc maaih oix mongc fai mbeix gorqv laanh maaih naaic mongc bieqc câu lạc bộ, fih borng gorqv laanh mienh hnyangx jeiv hlang kouv yiem triều đình. Liouh câu lạc bộ zoux sic siou duqv gong, mienh hnyangx jeiv hlang xạ ndaaih cuotv fiem cui sic borng wuov mienh hnyangx jeiv hlang khốn hưu, dorn-jueiv gorqv tổ chức triều đình. Hnamv maaih tim nyanc gorn zoux gorqv ndau-saaix mbuo câu lạc bộ duqv longx. Gorqv giảng viên cuotv fiem zoux ganh longx gorqv sic zoux wuov câu lạc bộ hnangv, tráng ca tráng heix, thể dục thể thao, goux jienv vân uv dân tộc. Deix naaic benx jangx gorqv norm fangx mengh dauh yiem zoux ganh gorqv ndau-saaix zoux gia đình triều đình, buov orn an ninh trật tự yiem deic-bung.